Мин бинонтӕй фылдӕрӕн Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой мадӕлты капиталы фылдӕр бӕрц, ныр у 690 000 сомӕй чысыл фылдӕр. Ахӕм ӕххуыс ӕмбӕлы дыккаг ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕмӕн райгуырд, кӕнӕ сывӕллӕтты хӕдзарӕй хъомыл кӕнынмӕ саби чи райста 2020 азы фӕстӕ, уыцы бинонтӕн. Афтӕмӕй сын раздӕр мадӕлты капитал нысангонд кӕд не рцыд, уӕд. Сывӕллон куы райгуыры, уӕд пенсион фонд электронон хуызы Снысан кӕны сертификат ӕмӕ йӕ арвиты ныййарджыты хи кабинетмӕ пенсион фонды сайты, стӕй паддзахадон лӕггӕдты порталы. Уый фӕстӕ бадӕттӕн ис курдиат мадӕлты капиталы фӕрӕзтӕй спайда кӕныны фӕдыл. Адӕмы ӕнцойдзинадӕн ныр цалдӕр азы пенсион фонд бафыссы сӕрмагонд информацийӕ кӕрӕдзийӕн хай кӕныны бардзырдтӕ банктимӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕттимӕ. Афтӕмӕй ныййарджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕнцондӕрӕй фӕрӕзтӕй спайда кӕнын, сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй сывӕллӕтты ахуырадӕн бафидын.